daj. Daj, žogo, to, cep, ja, daj, peta. Sebastian! Iti moram. Res odhajaš, Sebastian? Postali smo prijatelji, ti pa greš. Pogrešali te bomo, Sebastian, res te bomo pogrešali. Nisem bil dolgo tukaj, vendar mi je bilo zelo lepo. Še kdaj se vrni? Veliko si nas naučil. Obišči nas, da bomo skupaj igrali nogomet. Žal mi je, Sebastian. Zaradi mene si moral že tolikokrat zamenjati šolo. Nič hudega. Dokler bom lahko igral nogomet, bom povsod našel prijatelje. Res? Kam se seliva tokrat? Nankacu, Sebastian. Kaj? V Nankacu? Tam sem dobil delo, veš. Drugače pač ne gre. Veselim se s teboj. Nankacu. Na to mesto me vežejo lepi spomini. Sebastian se vrača. Kaj Fabian dela tako pozno? Moji treningi zanj niso dovolj? Rudi Novak, nikoli več mi ne boš zabil gola. Turnir mesta na Kacu? Ja! 4 osnovne šole bodo nastopale. Kako pa se je vaša šola odrezala zadnje 4 leta? Vedno smo bili najslabši. Lahko dobim še, mami? Kdo je pa lani zmagal, Rudi? Vsako leto zmaga s Jutecu. Dobro moštvo so in odličnega golmana imajo. Ja, Fabian je najboljši golman v državi. Vendar mi ne bomo izgubili. Vsak dan treniramo, da bi premagali s Jutecu. Še bolj se bomo potrudili. Srečko, prosim te, pridite nas znova trenirati. Pridi, prosim, Srečko. Seveda. Jutri vas bom spet treniral. Haha, jupi, asa! Rudi je bil rojen za nogometaša. Mogoče mi okoli njega uspe zgraditi dobro moštvo. Miran, druga! Oprosti, podaja je bila predolga. Res je, res nisem mogel priti do žoge. Rudi je dobro podal, ti si prepozno stekel. Prepozno je, če stečeš, ko on že poda. Podajo moraš pričakovati in teči na mesto, kamor bo žoga priletela. Prav, da, podajo moram pričakovati. Naprej, naprej! Fantje, Suecu je prišel v finale. Vse sem vedel. Ja, Suecu je odlično moštvo. Hej, fantje, jutri moramo premagati Yamabuki. Seveda jih bomo premagali. Naš cilj je, da premagamo Suecu. Na zmago, fantje! Imam žogo? V napad, Miran! Imam jo! Ouč! Kaj počneš, Miran? Že v redu. Miran zdaj veliko bolje igra.
Zmagali bomo in se postavili po robu Fabjanu. Asa! Rudi, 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 daj mu, Rudi, daj mu. Rudi, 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 Rudi. Zmagali smo, Rudi! Ej, igrali bomo proti Sjutecu. Vedel sem, da bom znova igral proti malemu. Rudi Novak. Ne bom mu dovolil, da mi znova zatrese mrežo. Jaz sem Fabjan. Nepremagljivi Fabjan. V napad, fantje! Zmagali bomo! Rudi, Rudi, daj mu, Rudi, daj mu. Rudi, Rudi. Danes je finale. Ne morem iti na tekmo, ampak upam, da se bo Rudi lepo imel. V finalu igrajo Sjutecu in Nankacu. Sjutecu bo začel s centra. V napad! Že grem proti golu Fabjan. Ha, pridi, mali, pridi. Saj to je Nankacu, dajmo jim 12 golov. Aha, čas je za maščevanje. Niso dovolj dobri, da bi lahko ogrozili Fabjana. Streljaj! Znova tisti fant. sem, da bom zadev. Hvala, Rudi! Kaj imaš pa zdaj? Dobro si odigral, Miran. Zdaj v napad. Na Kacu veliko bolje igra. Kot bi šlo povsem za drugo moštvo. Se to ne more biti res. Zmagali smo v državnem prvenstvu. Zdaj pa jim ne moremo dati gola. Je Rudi res povsem prenovil to bedno moštvo? Dobro, v prvem polčasu smo jim povsem zaprli pot do našega gola. V finalu se ne igrajo podaljški in ni streljanja 11 metrovk. V drugem polčasu bomo igrali napadalno. Rudi, ti boš v napadu. Zatresli jim bomo mrežo. Prav. Za vsako ceno moramo premagati Sjutecu! Tako je! Fantje, zbudite se vendar! Kapitan, na Kacu igra veliko bolje. S tistim malim fantom so pravo moštvo. Vem. Kaj je narobe? Vi ste krivi, ker ne znate zadeti mreže. Nankacu je res napredoval. Vendar mi smo veliko boljši od njih. Imamo nogometno znanje, imamo! Nogometno znanje! Kapetan ima prav. Mi Sjutecu smo državni prvaki. Ja, samo mi. Tako je! Mi smo zmagovalci in tako bo vedno ostalo! Na Kacu, dajmo, Rudi, Rudi, dajmo, Rudi, V napad, Rudi! Fabjan, naj bo tvoje moštvo še tako dobro. Mi bomo zmagali. Wow! Prihaja! Ne bom ti dovolil zatresti mreže, Rudi! Ne bomo! Presneto! Miran, Rudi! Rudi! Podaj mi žogo! Rudi, daj no, daj! že prihaja. Presneto! Zopet mi ni uspelo. Dober poskus, Miran. Rudi Novak, naj se še tako trudiš. Sjutecu nisi kos.
Kaj počneš? Vzemimo žogo! Fantje, ustavite jih, morate jih ustaviti. Taki! Kaj je? Razumem, kapetan. Le kaj bojo naredili? Naprej, naprej, taki! Streljam! Kaj? Ne! Fabijan! Kaj? Jaz sem Fabijan! Nikar me ne podcenjujte! Aha! Jaz sem Fabijan. Nikar me ne podcenjujte. Kako dolg strel. Evo je, imam jo. Naprej, Miran. Velja. Pridi, Rudi Novak! To, čutim jo. Čutim žogo, ko prihaja. Daj, Rudi, podaj, Rudi! Joj! Miran! Vidim, kam gre žoga. Vidim jo. Prišel bom do nje. Podal mu je! Prišel bom do nje! Ne bo šlo! Aha! Miran! Kapitan, a s teboj vse v redu? Nič hudega mi ni. Zmogla bova, Rudi. Prepričan sem, da bova zmogla, Rudi. Kaj? Če bova sodelovala, nama bo uspelo zatresti mrežo. Prepričan sem v to. V redu, ampak... Nič ne skrbi. Vse je v redu. Ni mi hudega, poglej. Miran! Po žogo, ujel si jo. Presneto, zares bi mi skoraj uspelo. Imam jo! Kaj? Imam jo! Krimo jih na mesto Mirana. Ali ne bo zmogel Rudi! ničesar sam. Prosti, Rudin! Ni več dvoma, zmagali bomo! Podal ti bom! Brez Mirana moštvo razpada. Joj, izgubljamo. V napad. Rudi, daj, prosim te, daj. Naprej, Nankacu, naprej! Presneto, zakaj sem se moral poškodovati? Skoraj bi ujel Rudijevo podajo. Lahko bi zmagali. Drugi ne bodo znali izrabiti njegovih podaj. Naprej, Nankacu! Rad bi premagal Suecu. Resnično si želim, da bi premagali Suecu. Upam, da bo vsaj Rudiju to uspelo. Miran, Kaj je? Kaj počneš tukaj? Sodnik! Zamenjava! Miran! Kdo je številka 16? Že dolgo se nismo videli. Kaj počneš tukaj? končno sem spet na igrišču. Kako krasen občutek je to. Igral bom z našo ekipo. Sebastian! Fantje! Sebastian! Igrajmo, fantje! Naprej, fantje, v napad! Prav, ja! Vrnil se je! Vrnil se je! Znova igra za nas! Vesel sem, da si se vrnil, Sebastian! Vesel sem, da si se vrnil, Sebastian! Sebastian!
presneto! Zdravo, veseli me, da sem te spoznal. Kako si? Jaz sem Rudi. Podal ti bom, pazi. Čutek imam, da že več let igrava skupaj. Čudovito, da imam takega soigralca. Si pripravljen? Prav. Odlična podaja, ob pravem trenutku. Uspela jima je podaja. Podajam! Smešno, ampak lahko predvidimo vsako njegovo potezo. Rudi, vedno bolje igra. Sebastian je dokazal, da je mojster te igre. Tvoja! Tako, Sebastian, odlično sodelujeta. Uspelo nam bo. Lahko premagamo Suecu. V napad, Rudi! V napad! V napad, Sebastian! Fabian, prihajam nad tebe. Kar streljaj. Kar pridita. Že strelja. Kaj? O, Žoga gre na drugo stran. Streljaj. tako! Izenačili smo! Žoga je v mreži. Bravo! Bravo, naši, Vita bravo! napadalca. Narušeno je, narušeno. Odličen strel. Odlična podaja. Jaz sem Rudi Novak. Jaz pa Sebastian Božič. Me veseli. Mene tudi. Me veseli. Presneto, presneto. Odlična kombinacija. Fabian, kaj je s tabo? A si jezen? Ja pa golman mora vedeti, kako hudo je, če ga premagajo. Samo na ta način boš postal pravi golman. Zapomni si, kaj sem rekel. Dobro si zapomni. Kapetan? Še vedno je čas. Dajmo jim gol! Velja! Ja! Vrnite se v obrambo! Rudi, gol! Naprej! Dajte jim še en gol! Zmaga bo naša! Čas se izteka. Podaj, Rudi! Ponudila se nam je priložnost, poglej! Vodogola je odprta. Si pripravljen? Spelo mi bo. Kar pridi, Rudi. Tokrat me ne boš osramotil. To je naša zadnja priložnost. Zmagali bomo! Daj, Rudi! Tega ne bom dopustil! Asa! O! Rezultat je izenačen, veš? Fabian. Daj no, Fabian. Fabian. Rudi. Dobro si igral, Rudi. Dobro. Kako? Naslednjič me ne boš premagal. Nikoli več. Končno sem našel pravega nasprotnika. Rudi Novak. Zapomnil si bom tvoje ime. Nasprotnika po meri.
Kapitan! Kapitan! S Jutecujem smo dosegli neodločen rezultat. To je odlično, fantje!悔しいくらいタフな愛情に抵抗もできないわがままぶりもすっかりペースを乱されてる感じ